kuba. Hii neno sasa niko nakwambia. Niwataki ukalimila. Pokea na meza. Utoparubi. Hautapotea. Utoparubi. Hautapotea. Utoparubi. Hautapotea. Utoparubi. Hautapotea. Hizo shamba lizokuhindura. Hiyo neno litakubadilisha. Hizo shamba lizokugabulia. Hiyo neno litakulisha. Hizo shamba lizokuandika. Hiyo neno litakuvika. Hizo shamba lizokulinda urufu. Hiyo neno litakulinda kifo. Hizo shamba lizokulinda mademo. Hiyo neno litakulinda mapepo. Hizo shamba lizore ilindi sina kubuzima bwa. Hiyo neno litauba ingine jina jipya kwa maisha yako. Alimumu tumana ya mpani. Hiyo mbegu Mungu amenipa. Najohewe cyane. Nimefurahia sana. Yandi majambo. Kwa maneno mengine. Ijambo ry'Imana narihorana. Neno la Mungu lilikuwa nalo kawaida. Kandi nahora ndabisoma. Kawaida alikuwa anasoma. Ariko hari uwundi mugabane. Lakini pale kingine Imana yampaye biciye mu ijambo ry'Imana. basi Mungu amenipa kuteleza. Hari yandi mavuta. Anaingia Hari ibindi yerekwa. Imana yampaye biciye mu ijambo. neno lake. Tudukize cyubahiro cy'Umwami. Bwana. Hallelujah, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hii ni huduma nzuri ya Mungu. Hii ni huduma njema ya Mungu. Je, kanisa mnakusanyika hapa? Tunakubali hawa ndugu katika kanisa la kutubu na kutulia ndani ya Yesu. Kama mnaamini niweni mikono juu. Ngali juu. Walioshe hawa. Mungu wetu wa mbinguni. Tunawaagiza malaika uhereye umunsi nyene ishengero baribonere n'agakiza urubuto waduhaye rusubire kuba muri bo ijambo ry'ubugingo ribe muri bo kandi uhereye isaha nibaguhamagara uzobita neno linaitwa tekel. Ndio tunaenda kuchangia pamoja. Si neno kubwa. Turudi ndani tekel. Ari nyuma. Uko nyuma. Kama sinone ngo numenga bamwe bitfashe kumubani tekel. Naona wengine wanashia mdomoni ni tekel. Andi ndio ijambo ry'Imana. Tena hiyo ni neno la Mungu. Ibiri n'indwi. Tekeli bisobanurwa ngo wageze ku munzani. Ukusoma neza kandi. Tekeli bisobanurwa gute? Inasafiri nini? Wagezwe ku munzani, Umepimwa kwa mizani. basanga ntugize nte, Umekuta umepungua. basanga Umepungua. ijambo tekel Bisobanurwa gute? na tafsiri nini? Wagezwe, Umepimwa. wagezwe, Umepimwa. wagezwe, Umepimwa. kugema birumvikana. Kupimwa mnasikia? Yange tuvuge gupima. Ndio. Abantu bazi gupima ngo pima ikiro cy'inyama. Amaze kurota indoto, Alipokwisha kuota ndoto, yitwa Berushaza. huyu anaitwa mfalme. Umwami yitwa Berushaza. Berushaza mfalme Atarota indoto. akaota ndoto. Si ndoto. Alipoota ndoto, Iyambaye ngo ahamagara abapfumu. yule ananiambia kaleta waganga. Ahamagara abanyape. Akaita wenye hekima. Ndio waganga wa kienyeji. Ndio wanasema. Waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji. Sawa. Hapo leo alipenda kukasema. Hapana waganga wote. Aha. Asante. Yesu amefanya cha. Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Amen. Umwami Yesu nashimwe. Amen. Wewe umwami Yesu nashimwe. Amen. Berushaza loti ndoto. Berushaza kaota ndoto. Amaze kurota indoto. Alipoota ndoto, Acha arondera abantu bosobanura indoto. akatafuta tafsiri ndoto. Acha leo muri baganga Ndio wale waganga wa kienyeji. arababwira ati musobanura. Akamwambia tafsiri ndoto. Akabaja mu marera yabo. Akaingia kwa hiyo matawa zao, wakashindwa. Ahamagara abanyabwenge Akaita wenye hekima. abantu bose bize amashuri. Watoto walifanya shule. Arababwira ngo nimumbarire. Ati mnamjeni. Indoto narose. Nitafsiri ndoto ndio. Zisobanurwa gute? Zinatafsiri nini? Zisobanurwa gute? Zinasema nini? Mumfashe kama murumva neza. Je, kule nyuma mnasikia vizuri? Ari nyuma cyane muriko murumva. Uko nyuma sana na mnanifuata. Sawa, Imana ishimwe cyane. Asante Yesu. Hallelujah. Amen. So Hizo ndoto. yari yasinziriye. Akameota. Alipolala Alipolala. mwana atamuta mu ndoto.
kuangalia kwa ndoto abona ikiganza, akaona mkono. umukono ikiganza, Mkono kiriko kirandika, kilikuwa kinaandika ihome kwa kuta, kirandika, kinaandika kwa kuta, kirandika, kinaandika kwa kuta. arara iyo nyandiko, Akaangalia hizo nyandiko, bimunanira gusobanura, ikamzuia, bimunanira gusobanura, akashindwa kutafsiri. Yesu adufashe cyane. Amen. Watagira ubwoba hagarika Akawa umutima, na hofu, moyo aravuga ngo ndabigenza gute, akasema nifanyeje? uwo mwanya ahamagara abantu bose, Au muda wakaita watu wote, birana, ikashindikana. mugabo mu mwanya muto, Kwa muda si mchache bayumva amakuru akasikia habari yuko hari umuntu eti pana yitwa Daniel, anaitwa Daniel. kandi uwo Daniel Daniel yari ahantu hasa nko mw'ibohero, alikuwa mahali kama jela, yari ahantu hasa n'ahantu kure, kama mbali. mbere uyo Daniel Tena huyo Daniel yari umuntu adafise agaciro mu icyo huyo gihugu, mtu hana neno kwa hiyo nchi. kuko yari yajanywe ari nyagano, Alienda kama vile mtumwa, ajyanwa nk'umukozi, akaenda kama mtumishi, maze ngo baramurondera, eti wakamtafuta. hari icyatumye bamurondera. Ili pana sababu ule mtafuta. Naryohewe cyane, Mimi nimefurahia sana. birakenewe yuko Inastahili umuntu wese agira igituma mtu akona aronderwa, sababu atafutiwe. haleluya. Ndasubira neza, Narudie kwa neno. munyabwenge bose, Kwa wenye akili wote, muhambaye, kwa waliokuwa kuu, mubanyabwenge, kwa wenye akili bararondera, wakatafuta. hari umuntu yose Akakosa mtu wa icyo kiganza, kutafsiri hiyo ndoto. mugabo biraba ngombwa Lakini kwa kawaida yuko barondera Daniel, ili watafute tu Daniel. icyoba nawe Ingelikupasa nawe naho wowe usa n'uwusuzugura, hata unakabetezeshwa, naho woba hata kama usa n'umuntu atemerwa, fananisho na asiyekubaliwa, ugaragara nk'umuntu unaozirika kama mtu, asa n'umuntu w'itegeko, kama mtu mshaifu cyangwa asa n'uwahebwe, au mtu alishatupiliwa. ariko muri wewe Lakini hari icyo wokora pana kitu unaweza kufanya. utazoronderwa Utafutiwe n'abantu abo ari bo bose. na kila mtu yoyote. Avuga ngo ntibishoboka, Akasema hiyo uyu muntu nta wundi yotusobanura kuna mwingine iki aliyotafsiri kintu atari Daniel, kitu isipokuwa Daniel. arondera Daniel, Wakatafuta Daniel. cyatuma bamurondera, Yesu ashamtafuta. yarimo ikintu cyotuma bamurondera, Kuna kitu isababisha wamtafute. yarimo ikintu cyotuma Alikuwa bamurondera. na kitu kisababisha wamtafute. ngo impemu z'Imana ziri muri wewe. Dukomera amashyi umwami wacu Yesu. Haleluya. Amen. Oya haleluya. Mwumvise bavuga iki? Yuko impemu y'Imana iri murinde. Yuko impemu y'Imana iri murinde. Muri Daniyeli. Bica bituma arondegwa kubera yarimo impemu y'Imana. Kwa alikuwa ndani ya roho ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen. Mami leo shamba aravuga ngo Familia shaka igituma ndabakuronde isababisha numvise batuvuga Nimesikia wana- yuko impemu y'Imana iri muri wewe. kwa roho ya miungu iko ndani mwako. Icyatumye aronderwa Ilisababisha ndani ya Kristo. yumvise bamuvuga Alisikia wanasema yuko impemu Kwa roho ya miungu yari muri iko Daniyeli. ndani ya Daniel. Napenda hii neno. Haleluya, haleluya. Amen. Benda wao kuvuga impemu Wewe y'Imana. wanakusema ndani ya roho gani? Benda bakuvuga iki? Wewe unakusema ndani nini? Wewe wanda ushamba. Yarumvise bavuga ngo Daniyeli. Wanasema ndani. Yuko harimo impemu Iko y'Imana. ndani roho ya Mungu au miungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Buri kintu umuntu afise Kile mtu alicho nacho kiramenyekana lazima kijulikane. kandi gituma bakuvuga. Na kisababisha wa kusema Numvise bamuvuga. nasikia wanamsema Yawa Daniyeli. Daniel. Yawa sindakuzi. Mimi sikujua. Ariko narumvise Nimesikia bakuvuga. wanamsema Yuko impemu y'Imana kwa roho ya miungu iri muri wewe. ndani mwako. Haleluya.